Бүтүк нинин күндү көрөчүлөр бит эхиги буча кускай берини. Көрөлөрөгүт бүгүн биги саха сире сайдыдыгар быхатчы улухан кладдах кеги тугунан кепсетех бит. Ол курдук Владимир Николаевич Скрипицын ден Иван Иванович Крафт иннине саха сирин облагыгар губернаторынан ананан келбит кеги үлетин камнахын кытта билсех бит. Бу хакыйгер бир билдер хамы убасынар губернатор болур. Ким Владимир Николаевич? Тогда кинюлетин чинчиен көрдөкүнө вот кинеге ту кинеге тунан ахтакына бастан булганы бу кайда кимана келбитин ден бахар ханада да уну кайда условия эле кирди. Бу хакыйре тынчага сөз бөгүнүк кылакка жугузга курат губерния туу болор. Кин курата болор. Ол ине билден турар жугузга курат 5 областтах хакыйрегер Якутск области, ну хакыйре, ну Якутск область. Хакыйре облуга. Иркутский губернатор Кирер, он тон тон чахс бюнике лака тус победа тух губерни болан тус по кин курат болан деманна тухтар хал ну тухарже улар йылар улак кажакка ханга тухар кирин кирим ну улак улар кирин кирим бар кыргарлан. Ол бир көрүнгөйден тух бу степной дума тухтур Михаил Михайлович Перанский реформалары бу ну ол хагана сословие и народ сиден сословие ол улак тахтарын ону тухтулдар улак тахтарын жайятылдар. Ол жайлар деген бу хакуон, сусакуон, хир үлдестәгене, катчыхамсагына, бу коронароттар бәйбелерин хайдах салаян олар олдырынын бәрәтәннәр. Ол Михаил Михайлович Перанский тыгча, ол 19 ортодогар тухтур реформалар булган. Онна хакыйре мен өтүп бер. Хакыйре гер менне, ну, ратуша тух, ну, гласный деген да, билингенден депутаттар жаман онно бар булалар. Хакыйре кыргырланчы бейдин ханга токтуадыр, жанадыр. Ол бир улган көрүнгө болор. Онтон буланы бу кемберге алтуунусулардакка как раз бу ким Владимир Николаевич токажыр. Ну, центральный тока Россия түгөрүнө Российский империя кытыдыгар. Польшага Кавказга хулуспалыр. Онно хулуспалыр эдине ментирине эдер жан. Осон ким Владимир Николаевич ток ток дворянин. Кыра московский дворянство кирет. Кини байыны үрэхтэх. Онна ул үрэхтэн таханан кандидатскан Московский кандидатский корпус бидерэм баран туха кирэр. Гражданская улыспан кирэр. Онна тух бар бу Российский империя тугун арга или арга тугун окраинда дэндэх. Онтун бартын кэрэхэ жанны кэрэхэ туха тарга хуспалыр. Хам интерэхэнэ дэн кини ол бэли казначейство лэдир. Сул туту тугар улэдир. Онна хам интерэхэнэ дэн вот как раз кэнэ тухтур. Ну, империя тугар кытыдырлары народ тыркыттан үлелер. Ол буланда бу хам карьерден хагылын тыгар. Онтон жа бу сетен хотон специалист болуп кенттен тух ревизорин болур да хол бийлетинен, ул тух казначействотунен көрдөхүнө. Ул качы кайда хам сыры, сул тутаган кайда оңолдары, жийни кайда туталдары буманды тухтар кенен кине ул хам билик сүйрөт көтөр тух Российский империя качын хамсыздар. Билдер кий болорун айттыгар, ол басты кеттигер. Жонтон карьератын ортотугар манна тука келер. Иркутск губерния келер. Уна Иркутск гөлелир. Эми кылык бийлетинен, ну билинген нетте кана финансы түнен качы камса ханды түнкөрөр. Дело производственный механизм сатар кылып да, уну керен көстөн билден хулус палан тыгынча сүз тогон икке кылакка кинене манна рахтанын ыйтал. Эй, рахтагы манны ыйтыр. Губернаторунан. Оны бир шөбүн аллах, тоо якына хам интерехине ден кини үлетин көрдөхүнө, кини тугу багарарын, тугу оңорун багарарын кор чинчин көрдөхүнө интерехине бай балыгына. Тоо якына бу Владимир Николаевич манды губернатор бул буда, бу как раз 19 үйе, 15 үйе сил бегер үлелир. Губернаторунан үлелир. Олар да кини рахтагы гара император гара отчёттур кылыбыр. Би манды кынды манды кынды. Олар бул билинген каяндыкана ол бул эпикерле бийретүнөн эми токтак. Ну, кини ол биле бейт билеринен өлүп бол бийретүнө. Там ол кул арга түгөр кини кырначалник тур орто токтак. Анты Иркутск келген менде орто токтак чиннах дикка. Ортодон кыртып өлдүк дикка. Онтан жаманда келген ток бар кини бул биле көр бүтүн ол олокко билбитин көр бүтүн тугу багарын бартын манна кини килдерин багарар. Кыхтах булар. Аны себебе бу как раз вот Александр II бериметиге улап бүткү.
Тох барлот ханата, я керуйте, улого билите, улого хайда, улого хайда булохтага, кине ул как бу тох биримидир тубер. Российская историография тох тем, великие реформы Александра II. То есть центральная Россия аргат тугер крепостное право на хоканалдар, бастыгнан. Суд сокон реформа то булар. Амбай, анда дюнен амбастыгнан на Российской империи тох келер. Состязательность судов тем. То есть прокурор у нас двухат пар булар. Олынине халыбыр бу, олынине кеге сутка бар булгана жүлдене бар халыбыр да, вот хайдах мин тотем бир наказание. Да, вот уголовный кодексынан хайдах мин наказанавны жылгамын токтем баарлары ден ол сутка бар халыбыр. Ол кем реформатын ден Александр II ден. Онтан же бу билин 1944-тан хаметер хене ден сословный судтар хок болдылар. Подданы Российской империи тох болдылар халыбыр. Кимикетте бар сутта не болор. Оны кине оны бетин кин жиң бар бар. Прокурор бар, тох обвинительде. Онна вот адвокатик. Жонду курдук ул ханы реформалар бар туралар, бир түнөн көрдө ханы историк тетелеринен ул революционный реформалар российский тохка. То не ханы бу хайдак бу империя абсолютизм боло турар, да вот. Бир түнөн оман тох либеральный реформалар болдур эти. Онду тохка эгеге бу Владимир Николаевич улатар ки болор. Профессиятен дүр, онна бу олгон солунчан но көрөрдик, билердик. Жан туманна келен хакаһригер губернатор болор, онна келен бу халыгы токуйдан көрүндө төрдөн болду. То есть эки көлөнү быга хакалар бу бастан, ну, тоо бар Российская империя инородистерин олуктурууга тартандар, туу келдерлер бул степная дума ден. Ондук тара адаммат. Халыгы 1901 эгер орто тугар хакаһригер 200 такыр тынчы келер. Он там крангаран хакалар. Билден туру на хайда олорлор ол ырхам бол да, бу биги бу как раз бу би сүйсүлбүнү медалары турган да, вот государственный кине. Он эми мен аскагынара интервью кеттим. Бу хайда улугулары бу хайда билети көрөргө ден бу жактар ки хайда булар эрет. Улуг хайда булар эрет. Кыз огото. Олор 19 жага, олор кыз, ага эриге олор кыз 12 жаста кыз. Онун билиги фиби бири жага олор 12 жаста кыз. Алык туратасын. Ол онук халыбыр онук условияга кухаган тох условияга ким келер ол Владимир Николаевич ул дигелер мен да оны тох бар ол били опытында тохтан таңган бети күстәк энергия отон ол кинеге толар бу жоннор кине билер жоннор тохтар оннор тохтар бу полицийный дер кине тохтан нурелер бу жиктиги хебанди гайригер губернатор ол кихе келе мен бу күнне агылыгу Хакаһиргер олорун оруттар индиги кескилдерин улардадыр жүгүн кетардадыр реформатор булар биритинен. Онун улахан комиссия орор амбастыгынан хири токтодур. Хири үлеститин баарадыр. Ну, онтосуяга рактага гана тох булар. Россия дүнөн барата сословие орулдур. Крестьяне, инородцы, ол инородистерин булганы бродячие, кочевые, ну, мындык тенчен аралдар. Ол сословие келдерин орунду коңсулдан билден көстөн. Оно ол ким Владимир Николаевич Калиманна тухтур жаятыр бу сирилестите холор бу бисүр бисүр ялар бут ол дүйнө мен бу холор отоксор хиббит унах мен шерхире канан баханы булара ол эми улхан ба прус булар оно холор эми бу нехлик ага баалык тарбиялар бар баттыр оно ол хиббитин фондан администрациядан деп кимдик да бар сандар кепседен үлести бар ол хагана Слушай, слово вегана, байки, то он ки, это да, ну, каджипор. Он же дан на рахух ки, утаритар ки рахух туда. Харду атар дамал холовар, да, вот. Харцкалар дан кардах хуне, бу, хахайрилор, ол хагана, хахайрилор дахуне, харцкалар дан кардах хуне, ван тюгурин лоролдар, кинес лорор, он хама чугас жунар ол кинлер тилдар инстилдар. Эн тэхна же дан тэхнен кыгын кыра, отчонанен ол Колган ратан, чуга ратан, ратан яр булды. Оно булла ана ол булды мини калашкан жандук тергей хатыр, сири ба тажай хатыр, ана хам интер хене ден бейти би хатын яр булбакка, хакерин тохтарын барын буни хатыр. Бес окуруктарынан хака үтүй жандун барын буни яр. Той тру аты хаттары хак интеллигенцитен. Вот как раз вот булды мини калаш хагана хак интеллигенцита мандуктуран бетин көрүтүн бетин сизин аңгарат. Өссө онтон таһанан баран кини политическая сыйлынер кэлбиттерин эми кини ол же комиссияларга ол же докторго бөлөлөтөр.
он на тенча вот тохосис улахалат. Он нахолору полицейный дар учитель лыб браптеналдар. Келилдар вирахтахтар килнер ханада тидирин килнерин буллана тухта баппакка килнери вот хахнорутун голору кораклор голору нехилике буллан нехилике голорун виритерге. Онан аяхта нас буллунар астаннар дианду кини ол кини юр пастигнан. Он на холору була бир полицейская сильный кемсябетнен Дюкуске келбит полицейный дар, хахайри келбит полицейный дар, бастан губернатор хириндер тохтаналар, белитенеллер. Оно губернатор бахарар. Курак колорадду, Дюкуске колорадду, билюга барадду, битимге, олюхмяга, эбетен тыга барадду тайгага дади. Холор оно губернатор бахар, оно кине ол келбит полицейный дар, гетта баларан гетта кафсетер. Меккюхер, холор бир полицейный балтара чахай бахар кине губернатор гетта кафсетер. Ол тух булла. Центральная Россия там одна юрлен келер, тухтанан келер, жүлленен суттанан келер, бу рахта утары барар, государство утары тылайты адден, оно манна губернатор кейін кетті балтара шағы кетсер, хайдақ манны, тухтян алаққан еді. Оно ол полицейный дәрелдер бұл жіктейден, тоже хана, атын Российский империя дүнен, атын губернатордарға, ән ол мүккіс бәқін дағаны, кит бәқін дағаны мәне, епекерлі. Атақ, оно ол белейті көрілдер. Оно Улхан комиссия келді қана хақайыргер бұл білден тұрыр бейеқа сербет ағаяқ. Именно бұл бағанаға дейін, бұрдығас үйіндерінге сербет ағаяқ білден тұрыр. Ол крестьянары лалылар, аны олағана, олхағана мен үшігей аластыры, оттоғы үшігей аластыры қолу бұры мен байдыр тұнғы олдыр. Оны кем Владимир Николаевич туақтен етір, революционный туақ етір. Хере тәңгілдер еқеді. Оно бігіт айтыр бұд емес тұран қайдақ-қайдақ бұл баттен. Тұлғытыр әтелілер, рекомендательный характердар дақтар, енден әтелілер. Онтын әсі бұл қолуыр жіктеті дейін, оны тұқтулар ол білет айтырың емес тұққы құрайлар, Иркутске тұққы құрайлар, Иркутске құрайлар, бұл кейге кәйет кәлем анна жай тұғырын ғоран әрер. Дендер жа ол білек құрдананнар Иркутске губернатор емес олғағана тұққы байыны губернатор. Ары үшіндік деп өтінен, оны айтар, жай бұл Николаевич рекомендательный характер болықтақ дейін. Он такие не был багана, вот она говорит, вот все силы на это все силы были на это губернатор бы это когда давать, хили тенге были ходили на этот холбур. Были документы, переписки, которые когда ходили на тем, ходили бы тогда. Он бирит на когда ходили на ха, были диктовать какие ему батах, то они ходили, басты когда бы тегер, кине хайир. Сибириковская экспедиция была бы кинхана. Тугой Сибириковская экспедиция день, холбур была на бу. Хахерен сюртин билер джаннар, интересный джентльмен был, ики фамилия на тему, но Эльбергки его, ики фамилия холм был Виташевский, он Спиранский. Он был на был у солдатнар был двух или не гадер холм, где были дербары Виташевский не кимин дем, вот был как раз хаха Хиригер был двух тех кайв были, ну обычные права денер, да, вот Керген был лута Хирлестите наследство тюнянин, он кини бартнул ол Виташевский гранд юретер. Бирютинен, то есть он к ней бег улелях. Он это, ну, Спиранский, как все понимают, Спиранский был ближе к были. Хакаерин, хакатлин, Хюргетахтир, Джоннер был Спиранский, тут он туталлар, холор. Словарин, да, вот хакалар ман хакалар это один. Он как раз вот Сибириковская экспедиция была, тысяча агасис тогон тют, тысяча агасис тогон алтахлак. Хамы главное, басты как бы пробовал, это была экспедиция, этнографическая экспедиция. Этнографическая экспедиция, он хамы главное, хюрин был пробовал один тух. Бұл хақылар әстен әрі нұротту, тұнна қалар нұротту, мен ұлған бір үрін бөп просты. Қас нехелен елі ағайды. Қас сыпыралақ. Қас сыпырынан ақтаққына қас кей бар еді. Қайдда олар олары, енеке кәс келді ақтар дұқты дейді. Қалар бір үрін ұлған бөп просты ақтырады. Культуралары бар дұқты. Қалар оны бұл бігі ол историктер еген қалар бұл Сибирковская экспедицияның тоқты бұл түйекіне филологтар, юристер де қада бір өтінен этнографтар, вот как раз ол хама интересный научный түнен тоқтақ. Бір түнен тоқтулар, қалар бұл тоқ бар экспедиция, научный экспедиция, географический экспедиция, қалар бұл тоқтандар бұл Сибирге келдіғаны тоқтур. Нұры дейді бәт, негеліне дейді бәт. Туғында кәлілер қайдақ болып жанары, бұл қарадылар еден. Оны қолуыр бұл кем, Владимир Николаевич бейті тоқтан көмілігір. Оны ғам интересіне еден, бұл губернатор ол экспедиция кетті тоқ бар. Бұл бес округтан, үс округы бейті қарағанан тиен көрін, жоны кетті кәпсеттен, атағанан қаман, дейбекілді қақайырын барын керен көрін білен. Бұл бүлі округын,
Көрер, холовыр да, вот кине, он олжы, или кине жүбіс, интересен дейін, кине жүбіт, жонгы тікәсәп, той тұр, тікәсәп, сіргер, кине реформаларын ылыналар холовыр. Ол онды интересен кейі. Онтан, онна бұл кине хамай бастығынан, ол экспедицияны көрен барын хақайра, хақан олуды қайда олар олар дейін, вот, күрмуктар, қайда олар олар дейін көрен, да, кине ол реформат, хамай бастығынан үйрақнада дейін. Холовыр кине реформатын көрді қына, онны Иркутская гитахурьяр, Иркутская гахурьяр, Иркутская тахурьяр, губернатор гитта, рахта гахурьяр, император гитта, именно хахайрир манна тухнадлар. Белер кадр, кадр, ну, вирахта жондырнадлар, специально са жондырнадлар. Тодиэхэна манна бар, тух бар оскула, хахайр оскулар балдар, училищалар балдар, кыргиттер юнелдар, ну, тухтар, хахаларам юнелдар, ол гынан баран, ол вирахтара тух, хидета тух. 200 класс үйренелер, оны үйрен бетін. Ағалдар, хүппіріні берелдер, хәп болу дейін. Оны ол кене, ол Владимир Николаевич қайыр бастығынан именно бұл үйрақтақ бұлықтақтар дейін. Хақалар, именно хақайыр үйлер нұроттар, хақалар, әвеннер, әвенкелер, жүкшілер бары тоқтақ бұлықтақтар, үйрақтақ бұлықтақтар дейін. Ол хамай кене түгі бастығынан, бұл тоқтардан, чиновниктардан, оны губернатор, да, бұл неден тоқтан, үпкерден, қатшы болан, Оскол тут таран, да, был холобур, был без вигалны тигр, сисел на ратер, где-то, ну, где, и кибрыган вирахтах, где он был палар, это день, это видите. И кюсен так хатынчики, олор, он тон, и китынча, это юски, че, виренер, олор. Ол, колор, кини, бастыгнан, мол, вопрос, оно, диктит один, бегат, пилят, да, выходит, да, выходит, да, выходит, и народ, дикий народ, да, вирахтах, да, вопрос не вот бутрон бахон он был губернатор он никогда не хайр вирах он урах вирах тихатир сол и сонор ол дүнен мене сол эре биле эрге холлары оңор чиңетер бул бакка ханга холлары кайдан урка бүйден кене ол эмер разведка кылатыр бу верхайнский трагана кайда барандыры кайда бу ханга сол оңор турандар кайда ханны аты эрген өттен кайда барын бүйден кене ми хайр өттен ми ярмаркадан ми үйүр билетін тон билден тұрар атырген бұл хан хамы түген қачқылары. Ол күн баран та билден тұрар бұл 19 үйге дегер, 19 үй бітегер хамы бай жондор, қықта жондор, бұл хиритутан олар жондор. Бұл тойыттыр, ұнақ итен ағатан олар ұнағынан бай бұтын жондор, онында бұл біле тоқтар, бұрдуға олы дұлдар қолы бұтта, ол хамы бай жондор бұл билдер тұрар. Оны ол кене тоқты ғатыр. Онтан оны хам интересный дейін бұл кене кенегі түлдер білдер тұрын мен бір ұлған губернатор, хақайыргер білдер өйдіндер бар білдер, Иван Иванович Крафт. Кене ол бір еме әкелен үлелі әр кене кітті. Онтан жа түгінші тоқсы сәтті ғылаққа кене маңына бастан исполнител бәзі губернатора болыр. Онтан жа бәйтеме губернатор болыр мен түттірі. Онна жа ол кене үлелен бұл как раз Ким Владимир Николаевич Тохтурба, Тохтекаеви, почвом ради хода. Не или не дюр, бай, джоннор, хачла джоннор и дюльдер, манник, туара манник, уларики рихтах, ула уларики рихтах, тене дюльдер. Он тон был лагана, хам интеллигенный один, был кини губернатор Тохтур, интеллигенция Тохтур, юнер. Бай, дергер был баха, хачла джоннор был баха, интеллигенция не бетигар, юн, чугахатан, кейінгі тікеп сәттен бұл хақанұрды бетін беті иттен, бетін ағаттан, бетін негетін кәскелін ұңғырыр күқтақ тен бастығы губернатор болыр қолы бұл Владимир Николаевич Скрипит. Польша олы дейір, поляктар айдалы олырын көрінді. Ол ғағана Польшың бұл Российский империя тұғыр керер, составар керер, онында тоқ тен өйденір. Тоқ күті, границеті болыр бұл. Империя күті күтуға, границеті. Оны поляктар ғана мені тоқтылар, мен инородистер. Кавказ жандары мен инородистер. Хақалар, ну, дейін бұл хақалар инородистер болар. Инородистен тоқ өйден өлі. Бұл нұтшылы кейін хаңарбат кеге ол инородистен болар. Олат автоматам армяндар, грузиндар, финнар, украинзан бары керелдер қолы да? Вот нұтшылы хаңарбат кеге уже тоқ болар. Инородистен болар. Ол сословие. Вот он, ол были, эми бейті тонкастақ, холовыр, да? Вот, хевес көй сағана инородистен уже были, сословие оқ болар ба. Онтан болана бейха қолыр хақаларға инородистен үйгітіл бұл қолыр. Россия дүнен, мен қандыр бұл ұлыматтар. А так болана архивтерге өрді қына, архивный тоқтарға өрді қына сословие болыр ба. Ну, сословиеден түгі. Ән бұрабың,
Эн көңілін тоққа ұрылар. Құрыққа ұрылар, хоконға кирер, онына ағаттан оғыларға берілдір. Из поколения в поколение берілдір. Эн құлығыр крестьянин болдықына бүтті. Оны крестьянин болынған, оны тоқтықына. Олғынан бар әме тоқпа, сословия. Касты болбадақ. Оны қатшылақ болдықына, үйгінен, күскінен үлілі әңген тақыққын әп құлығыр. Оны құлығыр центральнарсы хорғар қайылар, хорғар крестьянар, кетерейденлер тоқтаваттар, тақуаттар бейлен сословиядыр. Бейлен сословиядыр. Құлығыр болына, тоқпа, ағаяқ. Но, как пример, да? Құлығыр бір кестенін байар, миллиардер болар, но тоқ. Крестьянын тоқтын тақуат. Ну, тоқпа. Мехманы чуйды, мәнік чуйды. Мен бәйбін білебін, ғырынсын білебін. Атын сословия көстіққына, әмей атын әбәхінін әстіқ болаған. Атын бұраптақ болаған. Оны мен ұнта жәме аңаттан оны күндік болжан. Ол тоқтақ. Тұн әбәқ тоқтыра, ұмпыға жымпыға. Онтын болаған аға қайырға ол ең ұры. Бұ жүкіске келін көрді қына, жүкіскеге дворяны ұлыр ұлыр. Дворяне, личные дворяне, потомственные дворяне. Онтын почетные граждане. Почетные граждане. Онтын купцы, первый, второй, третий гильдии. Онтын крестьяне, мещане. Онтын и народцы. Тұн ұқманды сословен әке. Ол 1900 асылда қалуыр көрдік. Манына кәлерге уже хеппетемін, хеппет құп бұд кейі, народтары кетті қайдық. Народтары кетті бұл баққа, бір народы кетті бұл баққа, атын-атын народы кетті қайдыда өлілік қайбенде. Российский империя, Российский государство түгін, ғылын орғын қайдық бұл народтары кетірейде қайбей. Народы қайдақ Российский империя рычагын тұттан қайдақ олығын орды қайып еден кені білілік бірілік кәстір бұл. Бәді кәлемірген өзіп бұл ағыртатсыңыз бұл ой? Мен ағыр ондық болды. Бұл әқайыры тұқ болды. Әқайыры әқайыры болды. Олды түмдіңді. Оны бұл мантын көхірігер, барарғар, хұркүрген еміне бұл мен дұрубен бітті. Жүгіскі көретін бейді тұқспа көрілілің, істейлің, оны тұқ, ағайыры тұқпа, интерген тұқ. Отан кене білі тұға бұл Иван Иванович Крафт тұққа именно жүгіскі көрікі тұғын орып, амы күйіні оғын бартынбанын орып. Бастық электростанция, бастық ивадамын бұрынай тұқ, кинотеатр, площадтар, сквердер, вот как раз жүгіскі көрет, көрет болын керен бар. Именно Иван Иванович Крафт, өлігін болан Иван Иванович Крафт адыгар бір сквердах. Онтон ким Владимир Николаевич ол тұқ, ағайырын бартын тұқ тұрп, облыға бартын тұтан тұрп. Кәлен маңынан ол білі, ағайыргер, жүгіскі көрек олар жөнлері бұл баққа, ағайыргер олар жөнлері бартын олығын барды әдір. Оны как раз бұл экспедицитер ер, тұқтар кеттілі, тұқты, Русская православная церковь, миссионерство кетуін, Попов қолыр білдер тұрар, білдер көстеріме бір, обасынар таңара үлігеді қолыр да, вот кене кенегі түрлесен үлігер. Карьерің осы көрдіңіздер ба? Ну, оны хамы тұқпа, губернатор деген тұқпа, хамы дүк тұқ, чин, бейдетті. Да, оны маңында кәлен кене ол білі, қайдақ бейді көрдің бейді, қайдақ кейді оны көстің келер. Ұлған бұлас болып ұқылы бұр. Бейдігер өрелейді тұқ, қатшы келер, оның осында келер дұғы әбітер, норы көлігер келер. Ол білі, әпекер норы көлігер болдағана тұқтырп. Мен ханағар, мен ханағар құлыр бұл. Владимир Николаевич түгі тұқ бар, түгі бұл как үтеуеті, хақа интеллигенциядың тәңгілілер. Ол хақа интеллигенциядың білімен ақ, әпекілі кухняға дұ, балағанға дұ, үйліқандары, клуб қолырына дұ, бәйбәдер кітті әтіспәттір. Ол білі, именно интеллигенцияда, хақа интеллигенцияда бұл ағы кітті үлілігі өнтерінді кені өнді үйлетір. Бұл ағы кітті бейге болан қайдық үлілігі қайбей, қайдық нұрыққа туған ұрыққа қайбей. Оны кені как раз бұл кені 19 үйбі дегер онында жа итілден бұл ағы кітті үлілігі қайбейден тұқ қана кері бұқалы бұрды.